Tot l'estiu, abans de vacancièrs, fasiam de repaisses. L'estiu, tot lo temps, jusca far concors de belòta, la petanca, eh? E deman sortissi lo drapèu. Aquò, oui. Lo drapèu, lo 14 de julhet, parce qu'aviam de vacancièrs de la sòma, ò, que èra vengut pendent 42 ans en vacanças, e i soi estat dos còps, ò, me pas creire que te fau veire tot lo cementèri, au nauista, parce que aquel volguèt sortir sus lo drapèu, perque menava sa maman, sa maman lo menava pel braç e tuèron la maman a costat d'el. Alara, i cal pas parlar d'aquò, eh. E alara, m'a daissat lo drapèu, que pòt pas tornar, que mon atge, mès deman sortissi lo drapèu. E alara fasiam l'aperitiu, me mandavan aquò, ieu mai me ne jove soi pas, pel moment. E cossí nasquèt aquela fraternitat? Cossí se fa, aquò, que son venguts? Venguèron perque crompèron l'ostal. E ara que l'ostal s'es tornat vendre. Ah ouais, me venguèron pendent 42 ans, eh. Dos professors aquí. Venián las vacanças e après, quand agèron la retreta, demoravan tot l'estiu, demoravan tot lo temps. E vòstres parents, de qué fasián? Agricultors. Oh, oui. E de qué fasián venir? Avián de vacas, de vacas amb los vedèls. E pas qu'aquò? Ouais. Un pauc de pòrc? E de pòrcs. Ouais, avián los pòrcs, oui. Mès après, aquò s'es aumentat. Ieu, quand ieu prenguèri la bòria, avián nòu vacas. Fèri una finhal per 20 vacas, e alara tot lo monde diguèron: "Non, me l'as pel cap aquel d'aquí, perque a pas que nòu vacas, fa, oh, l'as ben que fa grandir dos còps." Encara pas estat pro lèu, pro bèla, perque lo dròlle l'a fach una autra, una estrissoliura encara pro bèla per 60 vacas, quand i èri me la fasèt pas pro bèla. Lo jorn que dintrèt las vacas, tot èra plena. Aquò fach un progrès enòrme, eh. Ah, oui. E sètz demorat sul vedèl? Eh, oui, oui, mès a libre a Auchan. Aquò de vedèl que vau partir per Auchan. E aquò's lo labèl? Un labèl. Ah, oui, oui, ça, lo prètz es fixat tota l'annada, sabe que aquò, ah, oui. E nos podètz explicar cossí ven aquel vedèl? Aquel vedèl, lo fasèm tetar matin e ser, que cal claure las vacas, las tornar a dintrar, e quand naisson, los podèm daissar nàisser defòra pel moment, los podèm daissar, e avèm pas que dret de los daissar un mes defòra. Après, aquò de dins e de farina, e aquò dintra, mas cal dintrar las vacas, las cal claure, aquò pas de far de brotards aquí que los daissan tot defòra. Fa que lo vedèl demòra a l'estable. Ah, oui, oui. Ah, oui, es separat de las vacas, eh. Son totes sols. Eh, oui. Aquò es un mèl de trabalh, mès ieu, aquò es coma aquò. E vos avètz fach païsan tota la vida? Ah, oui, oui. Ah, oui, quand tornèri, agèri quitat l'escòla, anavi a la jornada, coma lo ditz lo vesin. E après, anavi a la jornada, après, m'estallèri, perque m'estallèri, aviá un cas, prenguèri la retreta a 55 ans. N'i a 33 ans qu'ai la retreta. E alara, quand lo dròlle èra a Rinhac, passèt tot l'examen, agèt l'examen de l'agricultura amb très bien. Un mes après o dos, ieu diguèri: "Ai drech a la retreta, as aquí tot." Mès aquò m'a pas empachat de trabalhar jusqu'encara. E encara se cal, pòdi pas far, ara ai arrestat, mès jusqu'ara ai usat, coma s'aviá pas la retreta. Perque mon pèra, mon papà aviá trabalhat jusqu'a la fin, e ieu vòli far coma a fach mon papà. E quand vos envoiavan a la jornada, de qué fasiatz? Oh oui, oh, anavi a la jornada a cò de Pòrtas, aquí, un vesin, mès i anavi tres còps per setmana, tres còps, oui, tres còps per setmana. E per de qué far? Ah, per ajudar a far tetar los vedèls, a sortir lo fumièr, lo fems amb la broèta, e far n'importe qué. Ah, oui, mès l'ivèrn, anàvem far de boès, èrem dos o tres jornalièrs, anàvem far de boès per un, de boès per l'autre. E ieu èri un de pus joves. E èrem amb de tipes que èran plus gròsses que ieu, e bon, ah oui, ah oui, tot, tot. Mès, pel moment, aquò, ieu cresiá pas venir tan vièlh, amb tot çò que i a agut, mès, allez, aquò es estat coma aquò. E la lenga occitana, lo patoès, cossí l'avètz aprés? Ah, en naissent, a la naissença. Parlàvem pas que patoès, alara. Parlàvem pas, mès l'entendiam, nosautres. E los parents de... Los parents, parlavan patoès? Ah oui, oui. Ah oui, oui, parlavan patoès. Mès ma grand-mèra, mon grand-père, me'n soveni que parlavan patoès. Aviatz lo pepè e la memè a l'ostal? Oui, lo pepè, se me'n soveni tot juste. Mès après, la memè, oui. Après, amb mès parents, abitàvem ensemble. Après me marièri, mès après ai construit un ostal e fèri un ostal. E ara ai un ostal pro bèl, perque soi tot sol. Mès lo dròlle a volgut far un ostal, me voliá tirar, ieu voliá partir a Riupeirós, ara i a la femna, cal partir a Riupeirós e daissar lo, ara volèron pas, nautres volèm far nòstre ostal, e an fach un ostal. E alara soi tot sol, mès ai dos dròlles al pè, dos dròlles, cinc pichons dròlles. Alara soi pas sol. E nos podètz dire quand sètz arribat a l'escòla, cossí se passèt amb aquelas doas lengas? Ah, ben si, aquí quand même, venguère començar a Taidac, quand même, parlàvem lo francés quand même, sai. Ah oui, mès a l'escòla, pas dire al debut, qu'èra un briat, e après anère a l'escòla a Naucèla, mès a l'escòla, ieu èri pas fòrt per l'escòla. Fintavi sovent per la fenèstra se lo fèr èra sec. Ah oui, aquò èra coma aquò, e voilà. Ouais. E es que avètz vist d'enfants qu'arribavan a l'escòla sens conéisser lo francés? Ah, oui, qualqu'uns, oui. Mès pas talament, si. N'aviam un aicí que mème èra sauvatge. Montava per l'escalièr, voliá pas veire degús. Ah, oui. Un pichon? Oui. Ah, oui. Encara es pas mòrt. E aquò li passèt? Ah, aquò li passèt après. E cossí fasiá la mèstra per lo... Après, nos findava al fons de l'escalièr, e a la cima de l'escalièr, après davalèt ben, après venguèt, après s'acostumèt ben. Mès èra sauvatge, perque èra en ostal tot sol, e vesiá pas degús, sans doute, sai pas. I a quatre, non, el menatge, i a 4 o 5 meses de mai, allez. Eh, ouais. E avètz una pichona filha que es regenta a la Calandreta. Ouais. E de qué ne pensatz d'aquò? Ah, très bien. Quand veniá a l'ostal, i parlavi patoès, ieu. E lo seu papà me fasiá. Voliá pas que parlèssi patoès. Ara l'ai représ. I ai dit, aviá pas rason, ieu. E me respond pas, me ditz, as plan fach. Aquò fa que aquò's ambe vos qu'aprenguèt la lenga, aquela pichona? Ah, non, ah, oui, au començar, mès aquò l'interessava, ben. E après fèt les escòlas, les estudis, e ben, tot lo diplòme, tot, n'i a 2 ans que fa l'escòla, ara. E quand la vesètz, cossí fasètz? Eh? Quand la vesètz, quand ven? Quand ven, ò, la fasèm de tot. Mès i a pas que nautres dos que parlam quand i a totes los autres ven. Quand siam amb ma filha, se parla pas patoès. La comprenon, comprenon tot, mès parla pas. Mès mème parla mème l'espanhòl. Parce que sa grand-mère, elle était espagnole. E sa grand-mère li avait appris, aprenguèt a parlar espanhòl. Fa que parla tres lengas. Oui, l'espanhòl pas talament, mès lo parla plan, eh. Eh oui, parce que aquò los papís que lor aviá aprés lo patoès. E es que cresètz que de parlar lo patoès e lo francés, aquò ajuda per aprene una autra lenga? Ah, ne sai pas res, aquò, eh. Mès èra çò que la sauvava, que demorava en Levaidon, qu'aviá agut l'occitan. La podiá pas monjar a París, a n'empòrta. E alara es pas qu'a la primauda, a l'ostal al pè. Aquò's un avantatge. Ah, oui. Mès, oui. Donc, autrament, dins la comuna, soi un mièg vièlh, pas dire, mas ai conut sèt mèras dins la comuna. E vos sovenètz de quicòm que s'es passat dins lo vilatge o que aviatz enveja de racontar? Ah, oui, me soveni del primièr mèra, Cofinhal, lo segond, lo prefèt de Rodés, me'n soveni, mès qu'èri pas plan gròs, me'n soveni per la plaça, nos venguèron designar, èra pendent la guèrra, que nomèsson mèra, e se nomèron Martí. Eh? Ah, me'n soveni d'aquò, eh. Martí coma vos? Ouais, mès èrem pas parents, eh. Ah. Teniá lo cafè aicí. E se passèt plan? E vièlh, ne son passats sèt. Sèt mèras. Mès n'i a un que demorèt 42 ans mèra, eh. Cossí s'apelava? Delmas. Delmas. Ah. E sètz nascut en 32? Ouais. Fa que a la guèrra aviatz un detzenat d'annadas. Eh, ouais. E vos sovenètz de quicòm de la guèrra? Oh, me'n soveni quand lo maquís, quand veniá per recitar lo revitalament, lo maquís a Vilalonga. E de qué ne disián? Pas grand causa. Èrem pichons, non parlavan pas tròp. Autrament. E los Alemands son passats aquí? Eh? Los Alemands. Los Alemands passèron un matin aicí, que après anèron dins lo Tarn aquí, de fèr una rasaviá. Ouais. A Garric? Al Garric, non, a Chocovièlh. Ah ouais, Chocovièlh. A Chocovièlh. Eh ouais. E ne parlavan d'aquò dins la familha? Eh oui, ne tenián parlar. Ah ouais. E lo papà es pas estat... Ah non, per coma aviá quatre dròlles, lo fèron partir, mès partiá de Rodés, amb una cavala, a aquel moment que i aviá de bèstia, de cavala, anèt menar una cavala de Rodés a Castras, e lo tornèron liberar. Aviá quatre dròlles e ouais. Bon. E aicí sètz una comuna del Segalar. Segalar, ouais. Per vos, de qu'es aquò lo Segalar? Segalar, c'est pas, aquò's pas un terren plan riche. Mès aquò s'es agrandit ara, quand même, eh. Perque i a pas que de pichons camps. Ara, aquò s'es agrandit, aquò, lo trabalh, eh. Autres còps aviam pas que de coetòts. E duèi, aquò, que n'es estada de mai o de mens, quand lauran, aquò, lo progrès, o fach, fach, oui. Quand vese que lo dròlle, ieu, i a 32, i a 30 ans que ai la retreta, vendiá los melons coma los venden pel moment, eh? Lo mème prètz. Mès nautres qu'èra al bon moment, eh? Sèm passats al bon moment, eh? Perque el se pòt, per lo mens, ça fait aquò cambiat quand même. Es pus dificil ara? Ah oui. Per ieu, pus dificil. Ah oui, oui. Parce que aquel moment fasiam d'argent, eh. Ah oui, ieu fèri l'ostal, tres ans après fèri una granja, e me costèt coma s'aviá fach dos ostals, 10 ans, e ben, ça que aviá de mal levar, mès aquò anava vite, eh. E ne profietèrem pas pro, auriá calgut ne profitar mai qu'aquò. Auriá calgut anar a la caissa, a les empronts, aquel èra lo moment. Mès aquò s'es passat coma aquò, coma aquò. E en pèira? Eh? En pèira? La fenial? Ah, oui, oui. Passèri dos ivèrns amb mon papà a Montmurin e far de traucs, e que après de minar mentre trasiam la pèira. Que non me pel cap. E la sola que se fèt, la darrièra que se fèt a Tairac, coma aquò. Los autres fèron pas que Madaglós, ben, avián rason. Sai pas, mès. Èra coma aquò. Ara l'avètz. E en plus, quand fèron la finala, quand la bastièron, seriá rapelat, partièri en Alemanha. Coma aviá un fraire en Algeria, m'amoièron en Alemanha. Quand tornèri, avián finit la finala, l'avián bastida. Eh ouais. Fa que los dos fraires partièron. Ouais, eh? Los dos fraires partièron, un en Algeria e l'autre en Alemanha. Ah ouais, n'i a un que i èra, èra en Algeria quand me rapelèron. Aviá 2 ans de mens, e fasiá son servici militari e l'amoièron en Alemanha. E en Algeria. E ieu, quand me fèron aquò, m'amoièron en Alemanha. Per far pas res. Aprenguèri a far lo nod de la cravata a l'armada, tot çò qu'ai aprés. E ai doblidat perque la meti pas mai. E es que sètz cantaire? Oh non, canti pas perque fau plòure. Aquesta annada ai pas cantat, mès plòu quand même.